Kei chun nao jong um e, naosen khat, anu ahin, chuteng le ama ahin, achanu nao aneo khat aum nalai e ti thu kajah jeh na chu ipi hijongle, gavil ding, ahiloule gakimupi ding, chapangnu beh chu, naosen beh chu akum hei von choh na, aloi le gol in mi relief camp hijongle na, mi insung mi kim dildil a, neh thei hen lang, von thah hen lang ipi. Mi eiho dinga chu Christmas, New Year chu, alen lang hon, von thah, i thah ti ho imacha gel jongle chapang ho dinga chu na, thil thah khat le ni beh ga nei ding chu, amaho thanopna ahi kati. Christmas man ding da, Christmas hung nai tai ti a le amaho gel a chu, i inkoten von thah thah ipi ham khat beh i chohpeh inte ti chu amaho kinepna ahi jeh na chu. Thu kajah dan a chu anu ahin, ateng le anu jong ahan thim tan, ama jong achat thei lou, asun ajan ati khun alum jengin achanu neo khat toh um e ti chu kaga jah le, kapuhnat kei, kalainat kapuhnat jeh na chu kiche intin, hiche naosen chu akum hei von chohna ding hen lang, aneh thei chohna ding hijongle, upai khat ngaitopi ding ahi ti a chu kahin gel a kahung le, ama chu jan hi hapta in, Christmas mang dingin mun chom in ana potdoh tan. Hiche naosen chu ana potdoh ta jongle, hiche inam mipi ten na ngailut nau, na genthei nau, nan puhu nau, hiche tampi hijongle 5000 hina, henu toh nangni in manchah thei thei a nana manchah hon dingin, hiche lungset tah in kipah tah in neiga sanpeh jing kipah. Kipah e. Nam mipi te ho chunga kipa thu kan sei e. Kuki Entertainers December Kuki. Hello, sopi u le nao te ho, nabonchauvin nikho pha, eiho hung kimuto leu lungmon mon um jin na. Ken nangho kahin mu teng nalung u among in, nanghon kei nei mu teng ule sun lel lel ka um mai thei in na. Akhoh poi ipi hile, tukum 2025, 2025 sunga dinga, keima seh hilou, keima jal imacha umlouvin, ima jouse Pathen jal le nangho jouse jal a thilpha ijat ham khat hin bol to, hin boldoh tauvin tukum sungin, tuni nikho hi, Pakai kum sem, 2025 a dinga thilpha hin bolnau achaina nikho hung hi ding ahitan. Tuni achaina nikho hung hi toh dungjuiyin imi vil diu hi ana kihedoh vah hen lang hile, sotna ana vil di dol, sotna vet di dol ana hitan. Amaho insung thu hi, puhnat nat, lainat nat, lungset set um in na. Anu mi thum seh seh um uvin, anu ahin, achapa ahin, chule atunu ahin, hung galjam tua hi Ngahmun relief camp a, eiho ga het thei pen dinga, MLA Pi Nemcha te khu a khu um u ahin. Anu jong tehse ta han ta, achapa jong chu, ipi ham, akong a pat anoi lang chat thei lou, asun ajan a lum ta, achanu jong chu chapang chakhet, KG 1 ham, KG 2 ham sim bou ahi nalaiyin, genthei tah a hahsa tah a kimangcha ahi uvin, anu hin, chapang cha ahi a kum 5 ham kum 6 ham ahi bep ma, anu hin ana dalha, ana dalha iti le athi a ahipon, anu hi ana kinungle ta ti dam. Hiche chom anei tai ti dam na. Ahin lungset set puhnat nat um uvin. Iti kimangcha uva, iti khosa mong mong uva ham iga gelpi a, eichan dinga iga kihisap le aha mama jingin. Tuni nikho in hiche isopi pau Malsom, amaho insung mi hi Ngahmun relief camp a ga kimupi u hitin, ahinkho thusim u dan le, ahilou le kimanchah kisinsah dan u, amaho puhnat umtah, lainat umtah, ngainom umtah thusim ho jong chu hung kihoulim diu ahin, sopi u le nao te ho, tuni chan geija ngailutna neitah a kithopina pan hin la ho jouse chunga kipa thu kaseiyin. Tuhin Ngahmun relief camp a che u hitin, amaho insung mi toh kimutona chu hin nei tau hite, abul a pat achaina gei neina vetpi diuvin kahung tauve. Thank you so much. Okay, sopite ho, tua hin Ngahmun relief camp kalhung un. Hoilai hi ditam amun hi. Row hi li le nga lang hung um in. Tua hi u te ho amun ka kihilsah ahin na. Ken jong amun mu jong chu ka hepoi. Jongle. Oh, koima umlou. Oh. Chuti lut ga lut u te. Lut masa vo la, jam ta lamkai ho. Chuti lut tung pa. Mo va va e, ano. Salam nga bol te. Ka mo va va e, bo ve, gel thupi di behseh jong kai he. Acha. Heo, salam nga bol te. Nang thu ka ja jap ji na chu nang ve a kang he tuni. Thu ka ja jap ji na chu tuni. Ama ahung mo vet vet na kong ai bo vi. Jo le ata vet na nei sa gi advin na te. Sopi sanggam khat iti kive tu lou a o. To bo boi to na chun. Anoi langa houin a kona chu iti a na kichon to tai na. Anoi langa houin a chu. Houin a chu na um man u vang. Keini ka um man hon lou. Eh, na um man hon lou na. Chia chu hoilai a na um hon. Te te nu cha. Keini ka um mo hon la pu te. Oh, cha cha. Lai houin a anoi langa um pet uva chu ni viham thum viham chu ka hung man uva na. Gal kipat lang thim a chu relief thil hom le le a kana lhai uva na. Chilanga room tu man pi phat vai nong u chu na. La lai, chilai, hung che mo mo phat va ko. Acha, acha. Hoi, amonga nangho kho tah tah chu hoilai ham? Saichang. Sai? Saichang. Saichang. Hoilang ha? Saikul lang. Phaileng. Oh, Phaileng mol lang na. Acha, acha. Nangho khu chu kihal lha ta. Kihal lha ta chu. Kihal lha ba. In ijat ho ni mai nangho khu chu? Oh, 60, 70 lang na. Meitei to kinai tho ham? A kinai na ma e, Meitei khu a kona kilu na chu. Oh. Mol in na. Hiti mol khat hiti um in tin. Na si thama kona ba ya e kona na. Thama kona ki. Hiti lang pang je yo. Ama lang pang e tha. Oh, acha, acha, acha. Itia hal ham, kipat pat ni a ham ole? Oh. Acha, date 3 a kipan ya 30, 31 langa bou hal na. Akipat na nong jam u ta, ole hal ding phat uva bou nong jam u? Oh, kipat na langa. Bung bal na. Tho bal. Hoina ham kolin khat. Bom gin gin a tong jam. No nong doh vang uva chu amo hal dih lou chu na. Nong thing set phat uva chu hal u ta. Thil min thil kiho jong kilho du ve ti. Oh, thil kiho jong kigu chai phat uva chu hal u chu na. Meitei ho kisa sai man bu da i lou chu. Kipa um e, amasapen tah in Pathen ka thangvah e, ajeh chu tuni nikho hi dammo jeh a kivilto, kimuto kihi jongle, dammona chungchon a in a kivilto a damsel cha i kimusah uva chungnung pen Pathen ka thangvah in, chutah le, tuni nikho hi hiche lai insung hi ka het kha jong hilou, ka kimuto kha u jong hilou, ka kihou kha u jong hilou. Hinlah ka ga vil in ahile, koi chom jong ahi pouvin, insung mi kibahpi, i phungchan khompi mama ahin. Hiche ka phungchan khompi insung mi hina jal a ka ga vil ahipon, ngailut jal a ka ga vil le amun ka lhun phat uva chu kahung kihou hou leu insung mi khat kahung hiu hi, kahung kihetto bep u ahin, hijeh chun sopi u le naote ho koiman asetna lang ahilou langin neina gelpeh un ti chu kahin sei kit ahin. Ajeh chu tulai hi ipi ham khat ibol le mi hi, thilpha ham tia ibol jongle adem ding aseise ding hi kichu jing ahin, hinlah asei nom nom in seitan tin, hinlah thilpha ahipouva le kabol dia lom chu kakibol le, imacha bol lou hon aseise nom nom in seise tante ti chu kei lunggel ahin. Tunin khu in, hiche insung kakilhun in ahile, kisah dan, kimanchah dan, i dan ho chu lungdon lungkham um lheh jengin chutah le, kakoma tou i upau, i sopipau jong ama jong, thou theilou, ding theilou, che le vah le theilou, asun ajan a tia hi lupna nga thu hi akija kit in chutah le, gal a kona, mi a kona thu akija le, nao chapang neo khat jong anei e ti thu hoilang lang ham tampi hi thu hi akija in, kei jong chun kahet chet nom, kamu chet nom ahi jeh na chu ama aumna mun tah u hiche hung galjamna uva relief camp a um ahi kit uvin. Hiche ho thu chu kahet chet nom kei seh hilou, hiche sopi u le nao te hon jong nahet nom diu katahsan jeh na chu amun tah hi ama toh kimuto a, kimaito kihoulimna nei ding ti ahin, thil dang ima vang akigel deh poi. Ipi hile thil dang dang ho akihoulim masang un na he, nang, namin ho, nakho min ho, ahilou le insung mi ijat nom uvam ti ho chu khatvei self introduction khatvei nin bolpeh le chun kipa umin. Masan dama nung vil jal in kakipah e. Chibai khat ei thah bol kit te. Kei le kamin Lenmalsom Hangsing ahin. Tu hin chanu Nengdeikim toh kanu toh keiho thum bou ka um uve. Kakho min hile Saichang. Ahin tua hi Ngahmun relief camp a ka um ahi. Okay, kipa ume. Kicheh thet in. Hiche chu amaho details kahet dia lom ahin. Ama ahin, achanu, kum ijat ho ta ho? Tukum chu kum 7, kum 6 birthday kaman u. Kum 6 na? August date 10 a chu. Okay. Ama ahin, achanu kum 6 khat ahin, chule anu, amaho thum seh seh um uve. Aumnau hi Ngahmun relief camp a um ahiuve. Ti chu kicheh tah in i uva kon in ihedoh uvin kipa um lheh jengin. Nangho nahung kimanchah dan na he. Gal ahung kipat ni a pat na chu iti nahung kimanchah uva la hi nahung lhun hon themkhat nin seipeh le chun kipa umin te. Gal ahung kipat na pat pat chun khomipi ipi sei ding ham, achat thei se, chat thei lou se, thal choi lou se, se chu khonung a langa kakinot doh uve. Chua chu date 3 kong achin chai ma kahe be tapon na se. Chua chun khonga aho jong potdoh ta jan khat chu. Mi thing kei ta. Bongjang a haosapu le Saichang a pute khat keiho li bou chu ka um u ahi, chilai e, chana chu. Jingkah langa in vangphat in, ei pute ho chun ahin sei thou nauve. Ahin sei vang chun jana chun sepai hung lhung thei pon kei umna chu. Chu ajing pung 8 toh pung 9 kikah ho ti ding hung hi mai thei inte. Chua chu Assam Rifle ho hi ding ham koi ding ham vang kahe poi. Khat pa vang chu kol vang hi ahi poi. Eiho lang mi kai ho na hilou le mi long lang kai ho ti. Amaho chun eihung podoh uvin chua chu. Chomlam pen a sei dinga chu chua chu Andrew eilhut uva na, Andrew a kona chu in poh kit uva tua Jaolen, tua Mongkot na kho. Chua kho Mongkot na lhung uva hite Saichang te, ka kho teu. A chu laiya kona chu in kihal lhah tah a chu ka um uva. Date 30 tam 31 tam chai nung kihal lhah phat na chu. Chua kona chu Leimakhong lang ka jot lhon a. Leimakhong lang ka jot lhon a. Chua kahung kikhen lhon le. Kahung khen lhon phat na chu langa kho ikhat ji um thei talou. Phat na chu langa kanu toh keini langa kahung le hung kit lhon. Achen chai chu le sei nom thei hijongle chun social media ahi jeh in na. Insung kah lah ho chun sei da jeng ka. Kipa um e chu Saichang na. Saichang a kona chu Ngahmun relief camp ahung gei chan ahin. Chu, nang tua nacha thei lou hi na. Na pi in pi ham ahilou le na kisuhkhah na a kon ham ipi iti ham. Chi, tua hi, na kong a pat noi lang hi chat thei lou tam khu ahet lou ham ipi ti ham. Chi ka pi in pi poi class 6 Leimakhong Mangkarbi School dung lang khun na. 5, 6 ho kana sim tho e. Na kisuhkhah dan ho chu na. Ka kisuhkhah hi hatah mong mong ka kisuhkhah hi lou mi. Ka mal hi ka kijih hi ati le ham. Kei ja kham dinga bou pu. Chi chu i chapang lip lai tah manga hi le. 2012, 13 lang chu hitai kisuhkhah. Chi chu kan pu thup, kan pu thup le. Hung ol chi le, hung ol tai tia. Hung kilip jep teng le. I lip bol pe ho ma kithanom ma hi ki jia sek te man nung ho ma na kijui nom jia cha. Ei dinga kitoh lou ngen chu i thanop na hi kit. Cha, hiche a kona chu hung na thup cha ji kan nei. Masa chu le na ho chu i toh le chun hung na go ji na cha. Hung nat got teng le chun i na nom ta ki um hi jia chu. Ji nei lou lai ki jia chu. Ki um ol jou ji. Ji in nei phat na chu ni sose a vai kon hung ngai ta. Cha ni sose a vai hung kikon phat na chu kicholna thei ding hung um lou phat na chu. Ka tahsan an lel lha a. Hiche a an lel lha a chu. 2020 June a ka lup chu tua ka tho lou lai hi tu nge. Oh. 2020 langa pat ta chu na. Tun ting than, a than a um lou bou, a bat thu ahi. Nel sim vet dinga jong, vet hoi hoi jong hilou. Khoma ka nei mut. Kisukha, kiti sei da, insung genthei jeh a na. Kana kijen ji vang a chu, kiti sei da, 10000, 20000 ho a kijen le chun, mi a ban um thei ji talou. Tudung ho bang a hi sum le pai, ti sei dam hol nop hen lang le dan dan um thei ding mi chi lai a, thing man lou thul man ti ho them a, lak ga kho a ga kijen ding ti chu thil hahsa na hi tho hi. Hiti chu hi si. Ka hung nat lhuh dan chu 2020 June a ka nat lhuh chu tu gei a ka tho lou hi tai. Nga, ei le gal hung kipat na chu nang i khat le le ding dan chu bui cheng jeng di chu la na. Namna chilai ta ama chu ka thao kit chu. Tam ka gon vang a, ka o jong chilang pha. Mi khat in ei jo mong mong lou na. Phana chu ken bu a khona lang di ei pu da kho ken bu a ei pu jong ka kiang lang silence la pai min a kho min ngoi si si. Min te a ka kit. Hibang a khu het lou phana chu. Oh, na kiang chun cha khu het lou ta chu na. Khu het lou na hi ka khut lang ka vei lang. Lai lai hi jeng chu. A hung ha hung ha kal to chu. Mo le Pathen lungsetna tua lang ho hi. Di se ta khut. Hi, i man cha cha le ti dem. A cha thu hi a, ipi kitham ham he behseh lou chu ma ya. Ima kila thei behseh lou. Nal pem pum. Lai gei pha he um den na lai chu. Tang nat dang phatah kong khosi a le chat mo jeng chu. Lai pa na lang. A kipat na chu na kiang vo ham? Ni, ai kipat na kum sua na. Oh, no. Hung na mala pat na chu kum sua. Kum sua hung kal to kina. Them chikhet ka ting a hung kal to a. Lang ka kiang na ngai tha kum su kina. Tai hung kal to a chi lang ngai lhung. Oh, a pha pha na chu kihei jeng tho ham? A pha pha na chu chat khu a het ji lou ham? Khu a het lou hi lou. Mo ai. Oh. Tuisa i sun khum jong le. Khu a het lai a tuisa kisun khum to bang ta lou. Oh. Tia khu um a. Jingkah khat chu. Jun kang tho doh, jun tha ka chi le cha. Ka nat lhu chu. Kitho pai pai te lou. Chia chun na kinei jou hen lang na kijen thei jong le chu. To doh ham ham thei na kihi dem ti ho. Ei Pathen lungsetna tu chan ka hinkho ei koi pe hi Pathen. Nin ka hinkho kikhel na ngai ei koi pe hi tia ka kila pen hi chu ken. Ei chu, ei chu, ana kinat lhu masanga chu, Ana kipha behseh lou, tin ham. Mu lou ya jin. Ayo. Ato kito thim thim leng chu. Ima chu boina chu kato lou. Ta Saisang lang kache le kapa jong kachan. Tai akichai ta. Tua hepa chung thu chu na, jo chu henu in themkhat asei nangin. Iti ham ama chungchang thu chu neo khat nin seipeh kit in. Kapa jong chu di sei dam mai, ana kijen nom lou. Lou chang khat neh le phe ti jeng ho na hi. Doctor pui u na kilep mang jeng ho hi. Akhon khon na chu di sei dam an lel val pha na chu. Lou jong lhung jou lou ta che vang a keiho koma seidoh lou lai. Kanu hin het ji, kanu jong sei lou. Khon khon na hi alim ahung kikhe ta. Lim hung kikhe phat na hi ei koma lou pai mong mong lou. Phat na chu mong lou hi langa tua kachanu a um nante. Ka u koma kasol ta, ka u te koma. Cha ka u ten boipi thei dan dan a an boipi uva. Cha chu ahet na ta chu khosunga ka pu te khat doctor khat ma na. Ama chu, chun avetna athin, ahi thei je poi, athin kichai ahitai ti. Cha chu in kou uva Molhoi kapha, Molhoi a kona Lamka langa apa neo pan, alungmon di hi jong le tia kapa neo in na. Kapa te lah a neo pen pa toh, kanu neo toh, kapi toh, kapa hao, kapu hao ham, kapa hao ham. Ama chu Chi Lamka langa chu hung bei pai pai ta. Lamka langa pu phei uva na. Lamka langa pu phei, apu phei uva doctor a hapta khat ham khat umpi uva na kapa lungmon mon na dinga chu. Cha ina an pu doh uva. Ina kapa neo in kei kapa noiya pa ta kapa lun kom na. Ama kom chu alhutna, ama koma chu bei. Henge, ti chu, ama kisukha da hilou le ama ipi ham ahung cha thei lou dan hin chuteng le, hepa, ama apa ta chungchang thu, themkhat iga sei kit u hin. Ele tua hi, nao numei khat nanei na. Ipi tai nao min chu? Ningdeikim. Ningdeikim na. Nao kum 6 chapang khat jong anei hin. Tua vang hi chi Ngahmun relief camp a hin ana um tapon, hoilai a ipi bol a chi ham? Molhoi a Christmas mang a, ani koma. Molhoi a Christmas mang a ani koma na. Ibola, lai a um nom lou ham, ipi ti ham? School kai chu potdoh kha lou chu chim val. Chia chu ani home a hung le lemchang phat na chu. Akihou hon le, akihou lhah jel hon phat na chu ani nung chu jui. New Year kichai lang le hung kile kit ding na. Ama hi, hoilai a school kai ham? Nao chu. Kei gel dan a hi tukum hi Lamka langa hi, ahi thei le hin, Lamka langa hi sol ding ahi thei lou le jong le chun, ahi chu mun thum hi na ama umna thei ding tu pen a um chu. Tu a ding ahi chu niam na. Ahivang ama vang khun, khun a sei ding a chu api ho vang alhang ahi ji a na. Ani ho jep na lai a, mun sum a ga koi ding na. In jong kingai ji ama ta lou a. Akhoh le, lai mama hung hi dem, lai hilou le, tua Christmas mang a china khu hung hi dem. Cho thum khat pen pen. Lin jep hen lang boarding a um ho thei hi le na. Mun chom khat na jong ga koi thei hi a. Tu tari a ding a hi le. Kum 6 chapang chun anu, ipi ham, api ha, apa ha, angai di lai ta hi a. Mun chom a koi di chin jo le mang lunghel val le na. Kum 1 kum 2 tabang vang hi nangni koma na umsah hon nalai thei le vang chun pha le di ahi vang a chu ahi thei lam lam a chu ima jouse chu nan gon diu hung ngai di ta. Lai a hi a um a jong le ahi ding dol ta, themjilna lang chu hung boi ding na. Mun chom a um kit ding jong chu kum 6, kum 7 ti ho a in hin dalha mun chom a um ding jong chu la, ama ding a jong chu jo le alunghel val kha le a umna a boi lo kit dam ti chu tijat um ta kit hi a. Ni khat ni ni a ga lhun a, Boi tha ga mu a kipa kho. Hichu hung kichai a pat le lunghel kipan jin. Apha e, kipa um e. Chi, i nao hi, kei chun nao jong um e, nao sen khat, anu ahin, chuteng le ama ahin, achanu nao aneo khat aum nalai e ti thu kaja jeh na chu ipi hijongle, ga vil ding, ahilou le ga kimupi ding, chapang nu beh chu, naosen beh chu, akum hei von cho na, aloi le gol in mi relief camp hijongle na, mi insung mi kim dil dil a, neh thei hen lang, von thah hen lang, ipi, mi eiho dinga chu Christmas, New Year chu, alen lang hon, von thah, i thah ti ho imacha gel jongle chapang ho dinga chu na, thil thah khat le ni beh ga nei ding chu, amaho thanopna ahi kati. Christmas man ding da, Christmas hung nai tai ti a le amaho gel a chu, i inkoten von thah thah ipi ham khat beh i chohpeh inte ti chu amaho kinepna ahi jeh na chu. Thu kaja dan a chu anu ahin, ateng le anu jong ahan thim tan, ama jong achat thei lou, asun ajan ati khun alum jeng in achanu neo khat toh um e ti chu kaga ja le, kapohnat kei, kalainat kapohnat jeh na chu kiche intin, hiche naosen chu akum hei von chohna ding hen lang, aneh thei chohna ding hijongle, upai khat ngaito peh ding ahi ti a chu kahin gel a kahung le, ama chu jan hi hapta in, Christmas mang dingin mun chom in ana potdoh tan, ani te ho koma ana potdoh tan hijongle aboipoi, nangho thum seh seh nom hi ana. Sum le pai hi iti nahol uva, iti nakimanchah u nam neh le chah ho pi? Sum le pai lam hi lhangpi a dinga, u le nao in eikitohpi nau ngen hi jeng chu. Atin tu chung relief a bank account a ahung a pat na hi ni vei hi ahung hi jeng ana. Achi jong hi kanu chu keini a bou hung kit. Aneng dei kim toh anu a chu, anu account a hung kit. Anu account a lut pa, anun in pe kit lou. Chia, eigel chu le, chi chu kholpi a, ima ma bolpi them ti hi a. Ta anun an pe doh lou phat na chu, Muolhoi langa chu kasuk nai ti. Iga het diu khat chu, naosen aumin, apa aumin, anu jong um ahin hinla, anu le apa hi tua hi, ipi ham, kikhen ahitai tia chu, ina het diuvin kahin deisah in, adang dang ipi jeh a kikhen ham, ipi iti ham ti ho jong chu, insung thu personal thil ahi tah jeh in hakhol behseh tapou hitin, itia na kikhen hon ham e o nangni hi? Mi date 10 a chu Muolhoi a ka um nalai ahi a. Che chini chunga na insung mi kiti poi ve hung ti a, ti a chu hung sei a, chia chu ken nong don talou ma nong. Tukum na? Tukum May na? Ai, kate e. Insung hung genthei thim teng le hin, numei ho hi pang jou ji behseh talou. Kinepna, kineppi, kisonpi ti ho hi na. Tahsa lang dinga chu iga gel le kineppi, kisonpi umlou teng, numei dinga chu kison lel um mama ding. Kicheng jou lou mama maithei hinla. Numei ho hin ipi hile, kajipa chat thei tahih jongle, boi ta jongle, kei beh hangsan tah a Pathen song puma kapat angai je, kacha kavetsui angai, ka insung kavetsui angai ti hi amaho hin gel thei hen lang hile hin, ima hi boi behseh lou ding hijongle, aman jong akhonna te, akhonna toh ma genthei thoh phat na chu, ipi ham ama jong chu alung neo a, ahina thei thei isah le tante ti khat tabang chu agel hin tin akhoh poi. Ama lunglhai ama kipana di phot le, hiche insung hi Pathen in, imalam jouse in alampi pi hin gong nan tin na, lungneo dih pou hitin. Hiche insung jong Pathen in phatthei boh hen lang chule, anu jong achenna a, damtheina, phattheina, agel sang hoi jo, pha jo chang hen ti chu kahin vailhah nau ahi jengin, seitam ding aumpoi. Thil asung lang chu halut val behseh nom chu aumpoi. Tuni hin, eiho chu kihoumat kha jong hipouvin na, kihe kha pou jong, kihe kha jong hipouvin, kimuto kha jong chu hipouvin hinla, guhthima, genthei chagate mitlhi long puma ataona hi Pathen in don louvin akoi ngai poi ti chu photchet jeh a tunia gel phah lou bia ikimuto u ahin. Tukum sunga dinga hi kami vilna, achaina a dinga hi nangho kahung vil u ahin na. Jing le thai le kei jong hi thinglhang langa Christmas New Year manga kache got tah jeh a chun. Tuni hi hung man dih dol ta, jan hi dunga chu in lang lut ding kati tan hinla. Jan hi nangho thu ipi thu kajah phat na chu achaina dingin, naosen beh chu aneh thei chohna dingin lang akum hi von ho jong le chohna ding beh tia chu. Tuni hung dinga kakigot jeh a chu kaga um nalai ahin. Pathen in guhthima namitlhi lon nau, natao nau asangin, inam mipiten nangailu uvin, nalungset uvin, lungneo pou tin, hatchungnung pen Pathen ijakai bol thei, haona jouse bukim, hetna chihna jouse bukim, genthei te mitlhi long puma taona, aman don louvin akoi ngai poi, lunglet keng u hitin, tuhin genthei jong leu hen, jingdung thaidung kumkit khovei kahepoi, eihon jong inopna hin tuna phat chu hung um nan tin, Pathen songpum in hinkho mang jing u hitin, tuni in tampi imacha vang chu ahi jou poi hinla, kasei banga chun inao u kum hei von chohna ding ham, ahilou neh thei chohna ding ham tia chu themkhat inam mipite u hitoh kahung kigong uvin, tampi vang chu ahipoi hijongle, hiche hi ama um tahih jongle, hiche themkhat khanpuh khamkham hi. Hiche naosen chu ana potdoh ta jongle, hiche inam mipiten nangailut nau, nagenthei nau, nanpuhhu nau, hiche tampi hijongle 5000 hina, henu toh nangni in manchah thei thei a nana manchah hon dingin, hiche lungset tah in kipah tah in neiga sanpeh chun kipah. Kipah e. Nam mipite ho chunga kipa thu kan sei e. Nangni manchah thei thei a nana manchah hon diu ahi no. Lungneo ji ngai lou pi chu, imacha lungneo na di um lou pi chu. Henge, ikhat a khovei lang dung i dung le, khatvei toh kimuto thei hijongle na. Kimuto nau te, nao chu school akai ding teng le, a school uniform beh, a bag ho beh chohpeh thei hijongle na. Tha ngaito kit nau tin tu chung chu khatvei. Mo a kum hei dunga Christmas hung lhun le, aloi le gol in von thah, i thah hin nei hen lang hile, api la sum hol thei hilou, apa la sum hol thei hilou, ti chu iga gel, eichan dinga iga gel le pohnat um jeh a chu von thah khat le ni beh aga kichoh thei le tia chu na. Kihung vil maimai ahin. Sopi u le nao te ho, hiche insung hi ingailut nau, ipohnat nau, ahilou le ilainatpi nau, amahon jong aheuvin, amahon jong ingailut nau hi akipah uve ti photchetna vetsahna in nangin nam mipite ho koma kipa thu chomcha jongle na, nasei thei khamkham neiga seipeh le chun kipa um inte. Kipah e, nam mipite ho, kakipah mong mong e. Tong thei tham thei talou. Sum le pai jong te u le nao nei kithopi ho ahing maimai. Tuni gel phah lou beh a, nangho ngailutna kachan a, kithopina kamu thei jal in nangho jong nakhut nahin lhan nauva Pathen in ajah som cheh in phattheina leboh tahen, kakipah e. Kipa um e. Hiche naosen apa in kipa thu ahin sei chu, alhingset, abu lhingset in nala jing u hitin, hiche, hitabang insung ho hi, eito dinga iga gel jongle hahsa mama jing hin sopi u le nao te ho, hitabanga thilpha ibol nau hi, malama jong hi sottah ichepi diu, kingailutna, kikhohsahna, kikhotona hin inam sung hi punsah jing u hitin, ating le kingailutna hin, Kuki chate lah a natong jom jing intin, Pathen in phatthei eiboh uvin tin, chule, hiche, ken hiche kaga vil a 5000 kapeh seh ahi, ikichaisah diu ahipon, sopi u le nao te ho koi tabang, avil nom ahilou le, ama toh kihetmat nom aum a hijongle, screen a hi a number kahin peh ding, ama upau number hi kahin peh ding, nangho nakihetmat uva, nakimuto thei u ham, ahilou le, naga vil thei u ham, phone maimai hijongle nakihetmat thei u ham. Chuchu nanghon thu thu ahitan, hiche, tuni nikho a, hiche lai, a iti a kimuto khalou, kihe khalou kihi jongle, i ga kisuhto nauva, i kihoulimna sung uva chu, mihem hina jal a deival jeh a, seikhel seival jong hung um maithei ahin, lungset tah in, Pathen le mipite neina ngaidam un lang, cheng khat cheng ni hijongle, i sei kha u, i bol kha u, i toh kha u, a um a le hatchungnung pen Pathen in i bonchauvin phatthei eiboh uvin tin, hiche insung jong api ahin, apa ahin, naosen kum 6 ahin, ama jong, amaho thum jong, phatthei boh in tin, malama damtheina, phattheina, kipana, lunglitna hiche insung in hung lhung tahen ti chu achaina pen a kahin sei ahin. Kipa um e o. Kipa e, kei. Kipa um e, chan chung hi tante tunin nikho a, in kihoulimna o.